İtfaiye kurtardı. Nereden kurtardılar? Su deposu vardı apartmanın. O arada bu 3-4 gün miyavlıyordu. Anneleri ya öldü ya terk etti bunu. İki kardeşti bunlar. Kaç aylıktı ortalama? 2 ay. 2 günlük, 3 günlük ya. Yani biz sadece 96 saat sesin nereden geldiğini anlamaya çalıştık. 96 saat. Sizin evin yanında bir yerde. Evet, hemen Biz yanında. önce fare mare zannettik. Bunlar bu kadarcık bir şey. Kumların içinde. Fındık faresi gibi. Ama gözlerini burada açtı. Kulaklar burada böyle. Vay canına.